Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe saldouhma January bosi saichi ni kholphehbama chung souhphai ye thanngphi ha. Tini yo nrao no kautma sa ye siri naima le bo nrao photo wo nuh ye tong khna. Bini mmung khe Barunjoi Reang hing yagphi ou, para khe ba le Groinang para. Sub division khe Korbouh, district khe Gomati. Bung khe lai thanngnai sa kholpheh skuh December bosi saichi ni kholpheh broima wo Notun Bazar wo thanng ni hing ye baihkhouh ye thanngmo. Tini krung ye nouh wo paphai ya kho khe ong ye tong mi. Kma thanng de ong ha, hing khe berai ye tongmo souhphai ya ong thanng de ong ha, muha pho samai ya. Para ni brouh bai nouh brouh rao je sam sam, je hathái simo zaga gothemo le brao rtuh ye no nailai ha. Are hing pho taoh ni jora wo khe buktui yo tong, keha pho no silamai ya, hathái si ya khe ong ye thanng mi. Are ong baoh ye bung no nuhnai sinai tong ha ong sing khe, bo sapa wo phone number ri tongmo wo nrao khupor rimai nai. Akhe bo Barunjoi Reang khe being dei brouh pura le hingsouhmai ya, bini khe sisa, kasouh ya de hing nai, gian no pura ongsouh yama khe ong ou. Are hing pho bung being dei khe ye brouh hamya je maimo khe ongnaima ja ya, bini buzu phruh khe tongnaima ja sei bung khe. Bini saohdu khe ba le bsaoh chu ktore no ong ye tong ou. Hing khe mkhnai khe klau khe ye khohsainang khe ong ye tong ou. Are ong baoh ye je brouh bo bung no, bo chini takhu Barunjoi no nuhnai tong mi ong ha sing khe, uaingsouh ye khupor sirimai sing khe ham nai. Bini thing yo le muha mobile phone abo dei khe muha khe ye bung sirimaima kroi, sirimaima ni bini thing yo gian pho no kasouh nai ya ong baoh ye, je nuhnai rao se uaingsouh ye salai salai khe ye bo phone number wo nrao krunglaimai sing khe ham nai hing ye ang ma choungphi ou. Tre muha thaohsouhmo samchu khe bo se, chini Bru wo khe brouh being dei ongsouh ya, brouh pura ongsouh ya rao no pho chung khe nouh brouh gboi yo nai ye, palao ye, kaham khe ye, siya ya khe ye toing ou. Tre being ni jati uaingsa rao deima wo khe brouh pura ongsouh ya rao no khe nouhkhla berai grum ye, sroi proi snouh snah khe ma chaya ma nung ya khe ye, buzu kroi khe ye khe toing ou. Are pho chini Bru wo le chung khe abo dei khe toing ya. Kaham khe ye nouh brouh ni naimung hiaomung bai khe nailai ye kaham khe toing ou. Aro ma no bo chini takhu Barunjoi pho, bung no pho nouh brouh rao betha khe cheh ye naichomlai ye tong ou. Are ong mi, je brouh nuhnai tong mi sing khe, thaohsouhmo wo kabang chumo le no uaingsouh ye sirimai sing khe ham nai hing ye joto no palsaing ye naituh khruh nai, ma sirphimsa nai tongnai rao no khakchangmo kauma sao, khakchang ha.